Ilôn meu'en layang, Teungku, layang beu-ék ju. Inoe na meu'en layang? Hana. Na cit. Wah, nyoe. Nyoe adik-adik nyang meu'en layang, dek. Bèk peu-ék layang toh. Bèk tuwoe cit, yue meuh ék cit. Teungoh bèk lalè peu-ék layang, maté plat tanyoe. Salah kamoe meu'en layang, Teungku? Bagi aneuk-aneuk muda, apabila nanti kalian peu-ék layang, na seumayang. Trok watèe luhô seumayang, trok watèe asar seumayang, kemudian peu-ék layang model lagèe nyoe, na salah? Han. Bagi abang-abang nyang ka meukeuluwarga, jeuet peu-ék layang? Jeuet. Ngon saboh catatan peue? Bèk judi. Nyang keudua, seumayang bèk tinggai. Nyang keulhèe, beulanja di rumoh na. Ibu-ibu, lôn tanyong malam nyoe. Lakoe tanyoe watèe beungoh geujok pèng beulanja keu tanyoe 300. 300.000 untuk beulanja. Geubeudôh nyan lakoe tanyoe geujok, lheueh geujok beulanja 300 ribèe, geubeurangkat gobnyan jak meu'en layang, trok seupôt geuwoe. Na beungèh awak nyoe? Na beungèh? Han kan? Ha. Ya, Bapak-bapak, kalau na beulanja hana beungèh kamoe, sabab kamoe nyang peureulèe beulanja, awak nyoe hana peureulèe that kamoe. Kamoe lakoe na tang keutan ni. Kamoe nyang penting beulanja nyan beuna. Hana 300 dua, hana 200, 100 jeuet beuna. Begitu. Nah. Tapi ingat, bèk gara meu'en layang seumayang tinggai, bèk gara meu'en layang Jumaat tanyoe hana. Nyoe ramé tanyoe. Nyoe biasa jih meunyoe ka saboh mukim, saboh seumeujid, kebiasaannya itu banyak yang tak mengerjakan salat Jumaat. Nyoe ibu-ibu, bèk awak nyoe peudiyeu lakoe hana seumayang Jumaat. Yue, sabab na siteungoh lakoe nyoe kon meunyoe ka trok watèe Jumaat ka teungeut jih. Teuéh keu pakèk ileumèe puntông bajèe tan lagèe keubeue agam. Itanyoe inong peugah bak lakoe tanyoe, "Bang, Jumaat, Bang." "Hék dak lôn." "Ma peue hék, Bang, rawok geulayang beuklam." "Bang, jak Jumaat." Jumaat ukeue lôn jak, Jumaat likot roh nyan tan, Jumaat likot jih roh nyan tan cit, Jumaat likot roh nyan tan cit, nyoe Jumaat nyoe tan cit. Ka peuet goe Jumaat hana bang jak, bang jak. Ka lôn lé gob bèk malèe keu Tuhan, malèe ngon gob mantong ilèe. Dang-dang malèe keu Tuhan. Bang jak Jumaat. Leumoh dak lôn, ikheun. Kujak intat. Cok seumpom lam grek intat u meuseujid. Jeuet kamoe peusok bajèe trok keudeh. Jadi jangan kalian biarkan suami kalian tu tak salat Jumaat. Nyan saboh kewajiban, kon sunat. Nyan bapak tuan ban bandum, lhèe goe tanyoe meuturot-turot sengaja tajak Jumaat, tergolong kita kepada orang yang munafik. Meunyoe fasik singoh, bagaimana kita menjadi wali untuk menikahkan anak-anak kita? Maka jak Jumaat, jak Jumaat. Paksa jak Jumaat, paksa.